Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Туннэ нуналысен Ижкарысь школаосын но нылпиослы ватсаса тодон-валан сётонъя юртъёсын карантин ялэмын. Роспотребнадзорлэн элькун управлениез ивортэмъя, пуэд висёнъёсын но гриппен черламъёслэн лыдзы йылэмен соослэн ужзы 14-тӥ тулыспалозь дугдытэмын луоз. Тулыспал толэзьлэн нырысетӥ арняяз гинэ эпидеми гож 78 процентлы ортчемын. Ар кутсконысен нош элькунъя гриппен 370 пала адями черлаз ни. Со пӧлысь ӝынызлэсь тросэзлэн H1N1 вирус шараямын. Кун Кенешысь депутатъёслы дырызлэсь вазь ужзылэсь куштӥськыны ӵектэ Кун Думаысь депутат, «Справедливая Россия» партилэн улос ёзэтэныз кивалтӥсь Виктор Шудегов. Герӟаськемын со вань быръёнъёсты одӥг нуналэ ортчытонэн. Кун Думаысь депутатъёс таӵе вамыш лэсьтӥзы ни. Куатетӥ ӧтчамлэн ужез кык но ӝыны толэзьлы кулэстэмын. Удмурт парламентысь депутатъёс но соглаш луэмзэс веразы ке, ужан дырзэс арлы кулэстӥзы ке, вань быръёнъёс одӥг нуналэ ортчозы. Шудегов вера, нимысьтыз висъям нуналэ куара сётоно кун азьмурт но улосъёслэн тӧрооссы понна. Соку вань та ужрадъёс трослы ӧжыт коньдон кисьтэмез кулэ карозы. Эсеръёслэн мукет ӵектонъёссы но туннэ чузъяськизы. Соос пӧлын коллектор агентствоосты ворсан. Мукетыз юан — кыл кутон улэ кыскем муртлэсь ваньбурзэ талан сярысь ватсэтэз Уголовной кодексэ выльысь берыктон. Ӵемысь тросэн лушкаськем муртъёслэн пытсэт сьӧрын пукыса но ваньбурзы бордазы ик кыле, вера Виктор Шудегов. Нош со шонер ӧвӧл. Та ӵектонэз Кун Дума матысь дыре эскероз ни. Эшшо одӥгез юан — кружокъёс но секциос. Тросэз понна дун тыроно. «Справедливая Россия» ӵектэ арняяз 3 часэ ке но дунтэк карыны. Ижкарысь Эшъяськон юртын Россия Кун Думалэн кенешонэз ортчоз. 12-тӥ тулыспалэ дорамы вуозы йӧскалык ужпумъёсъя комитетлэн ёзчиосыз. Тодмо ни, кенешонэ пыриськозы элькун кивалтӥсьёс, йӧскалык политикая министр но Кун Думаысь йӧскалык ужпумъёсъя комитетлэн кивалтӥсез. Вераськон мыноз кун йӧскалык политикая кутэм стратегия сярысь. Тодады вайтом, та ужкагазысь ужпумъёсты быдэстон 2025-тӥ арозь чакламын. Удмурт Кенеш огазеяськон ӧтчамлы дасяське. Вирнуналэ улосъёсысь делегатъёс вуылыны кутскозы. Туэ ужрадэ тросгес егитъёс пыриськозы, пусъё кенешчиос. Котькудӥз соос пӧлысь пӧртэм сямен Удмурт Кенешлэн ужаз ассэ возьматэ. Ми тодмо Татьяна Витальевна Ишматоваен, но сыӵе проект вал, финно-угор календарь. Ми солы юрттӥмы. Мон дизайнер, но ми суредам сое, чеберам сое, тани со потӥз, но мон кожасько, со туж чебер но яркыт. Туннэ Удмурт Кенешлэн ёзчиосыз ӧтчамез радъян ужпумъёсъя пумиськылозы. Котькуд ужан секцилы соос вить луозы, ужан тӥрлы координатор быръёзы. Ӧтчам усьтӥськоз Удмурт театрын, нош пленарной кенешонъёс мукет нуналаз ортчозы операя но балетъя театрын. Мар тужгес но шугъяськытэ удмурт кылъя дышетӥсьёсты, кыӵе туннэ валтӥсь могӟетъёс кылдо удмуртлыкез пиналъёс пӧлын вӧлмытонын? Та юанъёсты эскерозы тулыспал пумын Алнашын. Сыӵе ужпумез усьтыны, удмуртлыклэсь туннэ нуналлы кыӵе бадӟым вормонъёссы вань, но кыӵе бадӟым ужпумъёссы но туннэ нуналлы вань шуыса, соос сое мед висъясалзы дышетӥсьёс. Но соос бордын азьланяз мед ужаны быгатом Удмурт Кенешен но удмурт кылъя но литературая дышетӥсьёсын валче шуыса. Конференцие пыриськозы Ижкарысь тодосчиос, кылчиос, ёросысь удмурт кылъя но литературая дышетӥсьёс но пиналъёс. Удмуртиысь 10 аресъем нылашез «Горячее сердце» нимо премиен пусйыны чакламын. Данъетэз Вавож ёросысь Уедокъя гуртысь Марина Сивковалы йӧ улэ кошкем эшсэ поттэмез понна сётозы. Тулыспал шорын Россиысь 127 ӟырдыт сюлэмо пиналъёсын ӵош Марина Москвае мыноз. Марина Сивковаен тодматскиз Светлана Добрякова. Давай, деньги, деньги есть, давай. Марина Сивкова но Слава Зайцев двоюродной сузэрен-вынэн, соос котьку ӵош шудо. Гужем ми тӥни со дорын шудӥськом вал. Нош толалтэ? Татын. Кылем арын та кенер сьӧрын бускельзылэн тыметэз вал. Отын пиналъёс хоккеен шудыны яратылӥзы. Кышкыт учыр луытозь. Тулыс каникулъёс дыръя Слава шӧдтэк шорысь йӧ улэ кошкиз. Ми йӧ чаклам мынӥськом вал но, отын Илья прорубь лэсьтӥз но, мон чу лёгиськи. Сэре? Сэре Марина кышкаса мон доры каллен мынӥз, сэре мон солы киме сётӥ но, со монэ кыскыса нуэ вал. А йӧ тӥяськыса. Славалэсь тыметэ усемзэ адӟыса, Марина эшъёсыныз ӵош нырысь кышкаса пегӟиз, но туж ӝог берытскиз. Йӧ улэ кошко шуса туж кышкай. Мон Егорез ӧтько вал. Со ӧз мыны, кышказ. И братэ. И потӥ огнам. Со учыр сярысь Марина тодаз вайыны уг яраты, синъёсыз нюромо. Но пичи гинэ мугоро нылаш соку кышканзэ вормыса дӥсьтӥз, кизэ мычины пияшлы. Со ӧз малпа ачиз сярысь, со малпаз шуге-леке шедем Слава сярысь. Пиналъёсын ог-огедлы юрттон сярысь, ог-огедлы юрттэт сётон сярысь вераськиськом окружающий мир урокын. Ой, кызьы шуод, классный часъёсын но ӵем со сярысь вераськиськом. Котькуд каникулэ лэзьыкум ми со сярысь соослы вераськом. Мариналэсь кышканзэ вормыса Славаез кезьыт тыметысь поттэмез сярысь учырез тодытэк ӧз кыле Вавож ёрос кивалтэтын, собере нош элькунын но. Табере нылаш шаерысь 13, нош Россиысь 127 ӟырдыт сюлэмо егитъёс пӧлы пыртэмын. Тулыспал шорын Марина анаеныз ӵош Москвае ӧтемын. Отын данъетэн пусъён сӥё-дано ужрад ортчоз. Со уйворез мыным нылы школаысь бертса, шумпотса вераз: «Ой, мам, милемыз Москвае ӧтё ини», — шуса но. «Ой, ну, мыном, мыном, одӥг пол ке но Москваез адӟом», — шуса шумпотӥм ми. Сэре ачим-то уг оскиськы, ма кызьы ӧтёзы воксё отчы шуса но. Бадӟым кузьым Сивковъёс понна элькунлэн, Россилэн данъетэз. Но тужгес но шуны, дыр, соослы улэп кылем Славалэн анаезлэн тау карон кылъёсыз. Многодетной семья, мон уг быгатӥськы солы мобильный телефон басьтыны или планшет подарить карыны. Мон солы от своего чистого сердца кылыным но поблагодарить но карим, шоколадка но басьтӥм. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пилотэк лобась аппаратъёс табере Удмуртиысь археологъёслэн ужазы но кутӥсько. Элькунмылэсь уйпал ёросъёссэ, ӵапак отын интыяськемын Иднакар, Донныкар, Учкакар но вашкала удмуртъёслэн мукет улон интыоссы, тодосчиос нырысьсэ эскеризы тужгес выль технологиосты кутыса. Та тунсыко ужлэсь нырысетӥ йылпумъянъёссэ адӟиз Роман Вагинов но. Глазов но Яр ёросъёс вадьсытӥ пилотэк лобась аппарат нырысьсэ кылем гужем ортчиз. Чепца шур кузя со ог 20 иськемез эскериз. Соин лэсьтэм фото но видео ужъёсты тодосчиос эскеризы ини. Озьы 15 пала вашкала гурт бервылъёс, сюресъёс но мукет тунсыко объектъёс шараямын. Но с другой стороны, уникальные памятники, я думаю, ждут нас и в Южной Удмуртии. Это наша перспектива. Потому что север Удмуртии изучен в археологическом отношении неплохо. Но центральная, западная и южная части — это, ну, наше будущее, как мне кажется. Азьланяз таӵе аппаратъёс катэз тӥяса гудӥськисьёсты но ӝегатыны юрттозы, оско тодосчиос. Йыртэмасьёсын кельтэм бервылъёс уйпал ёросъёсын туж трос шедьтэмын. Соин ӵош выль амалъёс археологъёслэсь ужзэс но будэтоз. Оло, матысь аръёсы ини тунсыко шедьтосъёсын паймытыны быгатозы. Уго археологъёслы луыса арысь аре паськытгес усьтӥське вашкала улон. Табере соос вераны быгато, кыӵе суретъёс кутэмын ыргон, корт арбериосын. Асьмелэн со сярысь чик ум тодӥське вал. Тани табере ми сое но эскерыны кутскимы, сое ӵошатыны луоз ӟучъёслэн арбериосынызы, булгаръёслэн. Кыӵе вылэм тани татын Кам котырын улӥсь калыклэн аспӧртэмлыкез, кыӵе тодонъёссы вылэм соослэн та удысын, ужан амалъёссы. Туэ институт юбилейзэ, 85 ар тырмонзэ пусъе. Татын пыръен-пыръен люказы Удмуртилэсь историзэ. Но усьтонъёс одно ик луозы на, пусъё тодосчиос, нош юрттозы выль ужан амалъёс. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртия дасяське цирк фестивалез пумитаны. Туэ со южтолэзьлэн кутсконаз ортчоз. Пӧртэм кунъёсысь цирк артистъёс дорамы укмысэтӥзэ вуозы ини. Нырысетӥ фестивальёслы луыса, элькунмы цирк артистъёс пӧлын тодмо луиз. Арысь аре дорамы фестивале лыктыны мылкыд карисьёс йыло. Ортчем арын дорамы 200 артистъёс вуылӥзы. Туэ фестивальлы программа кылдытӥське на. Но тодмо ни, южтолэзе циркын адӟыны луоз Китайысь, Венесуэлаысь, Германиысь но мукет кунъёсысь артистъёсты. Таин ваньмыз. Пумиськом котьку сямен ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.